Uues radaris teeme tööl LSD-d. Ta teeb siin natuke nagu masinaks. Teen praegu mikrodoosi iga nädal. Radar eksperimenteerib LSD-ga. Siin on täpselt 2 milliliitrit seda lahust. Mul on kahju. Päriselt. Kannapöörde teinud telerežissöör Elina Naan korraldab teetseremooniaid, kirjutab hingeminevaid luuletusi ja teeb naistele väelaagreid. On erinevaid selliseid kohti, kuidas seda ühiskonda saab paremaks teha. Need ja teised põnevad lood radarist teisipäeva õhtul 8:00.